Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan Dinan Official. Insyaallah Dian di kesempatan kali ini insyaallah Dian akan menuntunkan azan zuhur di Masjid An-Nur ya. Oke, jadi ini kondisi Dian agak gak enak ya. Agak gak enak karena juga Dian batuk pilek ya. Jadi ini nanti insyaallah Dian akan melantunkan azan dengan irama-irama yang simple aja ya. Oke, mungkin setelah ini langsung aja kita masuk ke dalam masjid ya, karena juga waktunya sudah mepet ya. Jadi sebelum kita masuk ke dalam masjid, jangan lupa subscribe dulu, like, comment, and share, dan juga jangan lupa tekan tombol lonceng agar tidak ketinggalan video Dian Official yang akan mendatang. Yuk sekarang langsung aja kita masuk ke dalam masjid. Allah aftah li abwaaba rahmatik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar
حي على حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا Alhamdulillah selesai melaksanakan sholat zuhur berjamaah di masjid ya, dan juga alhamdulillah tadi Dian dapat melantunkan adzan zuhur ya dengan irama di versi Syekh Misyari Rashid ya. Walaupun tadi Dian adzannya sambil batuk-batuk ya, tapi nggak apa-apa lah. Yang penting tetap bisa melantunkan adzan ya. Oke, mungkin sampai sini dulu video kali ini. Tentunya nantikan video seterusnya di Dian Hanif Official ya, video petualangan adzan. Juga jangan lupa subscribe, like, comment, dan share, dan juga jangan lupa juga ya tekan tombol lonceng agar tidak ketinggalan video Dian Hanif Official yang akan mendatang. Sekian, terima kasih dari Dion. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.